نحمده ونستعينه والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وعترته وعلى جميع أهل بيته الكرام ولكافة صحابة النبي ولسائر المسلمين والمسلمات من محب محمد صلى الله عليه وسلم. المكرم والمحترم فضيلة الشيخ الحبيب السيد أيوب بن موسى الرفاعي الحسيني موكلا بالنيابة لصاحب هذا المجلس أقول لكم نقول منا مرحبا بكم ومرحبا بقدومكم وإن شاء الله سننتفع بما علمتمونا من كل علم إن شاء الله ومن كل حديث أو ما شئتم إن سننتفع وقصدنا بحضوركم عسى الله أن يكتبنا بزمرة من العلماء العاملين ومن الطلاب العلم الخالصين المخلصين إن شاء الله ونرجو من الله ببركتكم أن يجعلنا من المشفعين بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم والنزلة من أجدادكم وأصولكم وأنسابكم إن شاء الله. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, yang sama-sama kita muliakan beliau dan juga Habib Hasan selaku khadim majlis. Ada khadim majlis Habib Hasan bin Abdullah bin Muhsin al-Bilqis. Kita barataan kayak tadi baniat, mudahan dengan hadirnya sidin kita semuaan mendapatkan berkah dari Allah dan mendapatkan manfaat berintifak. Ujar orang kita itu mengambil manfaat dengan apa yang beliau sampaikan dari tausiah maupun pengajaran ilmu. Mudahan kita baratan dibukakan hati, dijadikan oleh Allah orang yang mendapatkan maghfirah, ampunan, keridhaan, dan dijadikan orang khalis kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk ini sama-sama kita berniat demikian dan kita kebenarkan tausiah daripada beliau. Mungkin beliau nanti ngomongnya bahasa Arab, ada menerjemahkan daripada yang menggiring sidin. Nufaddilukum ya habibana al-waqtu iyyakum. Fadhal Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan la yabid. Wa ashhadu an la ilaha illallah ilahun aqrabu ilayna min hablil warid. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sayyidil ahrar wal abid. يا أيها الحاضرين اتقوا الله فعن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ثم أما بعد أيها الإخوة الأكارم فإنه من نعم الله عز وجل علي أنني جئت إليكم لأتبرك بمجلسكم ولأنهل من معين قلوبكم ولأنظر إلى وجوه المحبين عسى يقبلني الله سبحانه وتعالى ذاكرا لله بينكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, yang kita muliakan para habaib, anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang kita muliakan pula para alim ulama yang mana mereka adalah warasatul anbiya, waris daripada Nabi, wabil khusus tamu mulia kita di malam hari ini yang mana beliau berasal dari negeri Syam. Beliau adalah sahibul fadilah ad-da'i ila Allah Sayyid Al-Syekh Ayyub bin Yusuf bin Musa Al-Rifai Al-Husaini, yang mana beliau berasal dari negeri Syam. Wabil khusus pula yang kita muliakan khadimul majlis Al-Habib Hasan Bilqis, begitu pula tuan guru kita Al-Ustaz Ahmad Humaidi dan guru-guru yang lain
dan yang kita muliakan pula yang mendampingi perjalanan Sayyid Ayyub bin Yusuf bin Musa Rifai, itu Al-Ustaz Fakhri dari Jakarta yang dihiga ulun lah. Nah, ini yang mengawani sidin Jakarta, Kalimantan, kemana-mana sidin yang mengawani selama perjalanan, karena sidin alumni Lebanon. Tahu Lebanon lah? Nah, 5 kilo dari sini Lebanon lah. Nah, jadi kita doakan untuk guru-guru kita, habaib-habaib kita, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dan dimudahkan segala urusan mereka, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada mereka semua. Amin ya rabbal alamin. Beliau tamu mulia kita di malam hari ini, Al-Habib Ayyub Ar-Rifai Al-Husaini. Beliau berasal dari negeri Syam. Negeri Syam adalah negeri yang sangat diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, karena di sana ada lebih daripada 6.000 sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan negeri Syam adalah negeri yang dulunya ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih berumur kurang lebih 8 tahun, beliau dibawa paman beliau Abu Thalib untuk berdagang ke negeri Syam. Dan ketika beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah dewasa, sebelum sidin kawin, sidin pun berdagang, membawakan dagangan Sayyidah Khadijah itu pun ke negeri Syam. Negeri Syam sekarang menjadi beberapa negara: Palestina, Suriah, Lebanon, dan Yordania. Nah, 4 negara ini disebut dengan negeri Syam, yang mana Nabi SAW dijalankan Allah dari Mekah Isra menuju Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa itu pun berada di negeri Syam, Palestina. Dan imam kita, imam madhab Syafi'i, beliau lahir di Gaza. Nah, Gaza itu di Syam, di Palestina. Nah, jadi negeri yang sangat diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita kedatangan tamu Habib zuriat Nabi dari negeri Syam. Nah, mudah-mudahan dengan kedatangan beliau di tempat kita, keberkahan yang ada di negeri Syam kita dapatkan. Amin. Nah, beliau memulai nasihatnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau membaca 2 kalimat syahadat, ungkapan keyakinan bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya kecuali Allah, dan ungkapan keyakinan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau membaca salawat serta salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat-sahabat beliau, yang mana Nabi kita Muhammad, beliau adalah pemimpin daripada seluruh makhluk, seluruh manusia, baik itu hamba sahaya maupun yang merdeka. Nabi kita Muhammad adalah pemimpin daripada segala makhluk. Kemudian kata Habib, aku sangat senang, aku sangat gembira dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena di malam hari ini aku bisa sampai di majelis ini. Kata beliau, berkumpul dengan pian-pian barataan, dan niat Habib datang ke sini adalah untuk mengambil berkah daripada kalian. Itu tawadhu sidin lah. Oh, jangan kita merasa bermu, Habib bilang merasa harap, jangan. Nah, sidin, aku datang, kata beliau, di majelis kalian ini bertamu pian-pian barataan untuk mendapatkan berkah daripada kalian, dan ingin mendapatkan pandangan berkumpul. Nah, kata beliau, mudah-mudahan, kata beliau, kita semua ini bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau menganjurkan kita untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk hamba yang bertakwa kepada Allah. Amin ya rabbal alamin.
مر معنا في السيرة النبوية وفي الأحاديث الشريفة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا عليه. ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يذكرون الله أو يقرؤون القرآن ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. في بعض الأحاديث في آخر الحديث يقول صلى الله عليه وسلم أن الملائكة تقول: يا رب، إن فيهم فلان وليس منهم رجل جاء لحاجة من حوائج الدنيا وما جاء بنية إلى هذا المجلس. فيقول الله تعالى وهو أعلم به: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. وأنا هذا الرجل الذي أتى إلى هذا المجلس وليس منكم. نسأل الله عز وجل أن أكون منكم، وأسأل الله عز وجل أن يغفر لي ببركتكم وأن يرحمني ببركتكم إنه على كل شيء قدير. Disebutkan di dalam kitab-kitab hadis bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, suatu kaum kumpulan yang mana di kumpulan tersebut mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala atau membaca Al-Qur'an. Nah, pian-pian sebelumnya ba'dal maghrib tadi apa kegiatannya? Apa? Baca Ratibul Aqtas lah. Ratibul Aqtas kan isinya zikir, tahlil, ada sholawat. Nah, tidaklah berkumpul suatu kaum dalam rangka zikir kepada Allah atau membaca Al-Quran, maka pasti diberikan kepada mereka itu akan as-sakinah, ketenangan, ketentraman, dan mereka diliputi oleh Allah Subhanahu wa taala, dihujani rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah membanggakan mereka di hadapan para malaikat-malaikatnya. Kemudian malaikat bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Rabb, wahai Allah, ada yang datang di majelis itu niatnya kada untuk zikir, niatnya kada untuk dapat ilmu, niatnya bukan untuk membaca Al-Quran, kada. Niatnya apa? Karena ada hajat dunia. Ada hajat dunia. Apa tujuannya? Hendak dapat minuman misalnya lah, atau hendak dapat makanan. Ini ada minumannya? Ada lah. Nah, jadi niatnya apa? Dunia. Unsurnya dunia yang mendorongnya hadir di majelis dunia. Dunia tujuannya. Maka bagaimana ini? Bagiannya apa? Apakah dia dapat rahmat, dapat ketenangan? Kata malaikat. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Kata Allah, mereka adalah suatu kelompok yang tidak akan celaka yang duduk bersama mereka. Artinya apa? Artinya meskipun hadir ke majelis ilmu niatnya kurang baik, niatnya bercampur, ada dunia, ada akhirat, tetap tidak rugi, pasti mendapat berkah, pasti mendapat kebaikan. Karena ujar Allah, humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Mereka ada suatu kelompok yang tidak akan celaka orang yang berkumpul dengan mereka. Nah, kata Habib, ketahuilah, orang yang hadir ke majelis ini yang niatnya bukan karena Allah, itu aku, kata beliau. Aku yang hadir di majelis ini belum ikhlas, masih niatku masih tercampur, kata beliau. Nah, mudah-mudahan, kata beliau, Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahanku dengan berkat berkumpul dengan pian-pian yang rajin zikir dan salawat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إذا كان الذي جاء إلى مجلس الذكر بغير نية قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه
فكيف بالذي جاء بنية، وكيف بالذي جاء بعزيمة، وكيف بالذي جاء بصدق توجه إلى الله؟ كيف يكون الأجر من الله؟ كيف يكون العطاء من عند الله؟ يكون العطاء والأجر من الله ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، لأن الأرض تحت رجل الذاكر تتشرف. ورد في بعض الأحاديث أن بقاع الأرض في كل يوم تنادي بعضها البعض: يا أرض مر عليك ذاكر لله. فإذا قالت بقعة من الأرض مر علي ذاكر لله تشوفت على أختها، أي رفعت رأسها وقالت الحمد لله مر علي ذاكر لله. فهذه الأرض التي تجلسون عليها تتشرف بكم. Bayangkan, kata Habib, di ujung hadis tadi disebutkan humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah kelompok yang tidak akan celaka orang yang kumpul bersama mereka, meskipun kada berniat, meskipun niatnya kada bujur, tapi tetap mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang hadir niatnya masih belum bujur. Apalagi kalau niat kita datang di majelis ini memang karena Allah Subhanahu wa taala. Niat kita datang untuk dengan semangat tawajuh bisidqin ila Allah. Kita niat hadir ke majelis ini memang supaya khusyuk, zikir sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasti balasannya bukan sekadar ampunan, lebih daripada itu, mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Balasannya, kata Habib, lebih daripada sekadar ampunan, semuanya akan mendapatkan surga daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hendak masuk surga apa kada? Di muka aja pindah hendak lah. Di belakang, hendak masuk surga apa kada? Hendak. Mudah-mudahan masuk surga kita pada taat, yang mana surga gambarannya mala ainun ra'at, mata kada pernah melihat mata kita, wala udhunun sami'at, keindahan di dalam surga, suara-suaranya kada pernah juga telinga kita mendengar, wala khatara ala qalbi bashar, terlintas dalam hati pun bagaimana hakikat surga kayak apa, itu kada kawa dibayang-bayangkan. Itu adalah surga, dan bumi, tanah merasa mulia, merasa senang dengan orang yang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebutkan bahwasanya setiap hari antara tanah dengan tanah yang lain mereka saling bertanya, adakah yang menjajak ikam, adakah yang lewat di atasmu orang yang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala? Apabila ada, aku jarinya melewat tadi di atasku orang yang sering, orang yang rajin zikir kepada Allah, maka dia merasa bangga, maka dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena dilewati, diduduki orang yang zikir kepada Allah. Ketahuilah, kata Habib, kalian sekarang duduk di majelis ini, ketahuilah majelis ini senang dengan kalian. Tanah di bawahnya kan tanah ya, atau sungai ke bawahnya? Tanah. Jadi tanah ini yang kalian duduki, yang pian-pian duduki, merasa senang, bersyukur kepada Allah karena pian termasuk orang-orang yang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. والذكر هو الشيء الوحيد الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بالإكثار منه، فما قال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اقرأوا السنة كثيرا، أو اقرأوا أو افعلوا كذا، صلوا كثيرا أو صوموا كثيرا، لكن الله عز وجل في القرآن الكريم قال يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. في المعركة الله تعالى قال يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. والله تعالى قال وأقم الصلاة لذكري. إذن الذكر هو الأساس، ومهمة الذكر أيها الأحباب، أيها الإخوة الحاضرين والحاضرات، مهمة الذكر هو جلاء القلب، تنظيف القلب،
عندما يتنظف هذا القلب عليك أن تملأه بالعلم، العلم بالله، العلم بالشريعة. اللهم صل على محمد. Jadi bumi sangat senang dengan orang yang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Jadi kalau kita perhatikan ayat-ayat Al-Qur'an, kalau kita baca Al-Qur'an, perintah yang disuruh memperbanyak itu adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi apapun, dalam keadaan apapun, dan dimanapun dalam kondisi apapun kita disuruh zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada dengan ibadah-ibadah yang lainnya. Adalah pian baca Al-Quran, sallu kathiran, sumu kathiran, adalah banyaki sembahyang, banyaki puasa. Ayatnya adalah tidak. Kalau kita perhatikan tadi banyaki sembahyang, banyaki puasa itu tidak. Ayatnya Al-Qurannya itu tidak. Berarti kita kan dosa sembahyang aja kan, ada kaitan apa sembahyang? Nah, jangan salah paham lah. Sembahyang tetap kan wajib lah, apalagi sembahyang 5 waktu. Nah, yang lebih ditekankan itu zikir. Perbanyaklah zikir. Bahkan ketika ma'rakah, ketika peperangan, itu kita disuruh tetap berzikir kepada Allah. Kalau terjadi perang misalnya lah, disebutkan dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Wahai orang-orang beriman, apabila kalian bertemu dengan musuh, fathbutu, maka tetap tegar, jangan kabur, jangan takutan. Wadhkurullah, dan tetaplah ingat kepada Allah. Ingatlah kepada Allah. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun, dan zikirlah, ingatlah kepada Allah yang banyak agar kalian beruntung. Dalam keadaan perang aja kita disuruh zikir supaya untung. Dan muhimmatul zikir, tugasnya zikir, faidahnya zikir itu apa? Jalaul qalbi, supaya hati kita tarang, supaya hati kita barasih. Amunnya hati barasih, ujar Habib, nyaman ilmu syariat tuh nyaman masuk. Ilmu yang membawa kita kepada ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala itu masuk. Amun apa? Amun kita sering zikir. Nah, sering zikir kenapa? Karena sering zikir akan membersihkan hati, akan menerangkan hati. Hati yang bersih itulah hati yang pantas mendapatkan ilmu yang membawa kita ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Junayd alaihi ridwanullah, شيخ الطائفة، شيخ الصوفية، كان يقول: طريقنا هذا طريق الوصول إلى الله مقيد بالقرآن والسنة. وبعض أهل الله أو كثير من أهل الله كان يقول: إذا أردت أن تطير إلى الله فطر في جناح الشريعة والحقيقة، فتكن من أهل الصفاء في الذكر وحضور القلب مع الله، ومن أهل الفكر والعقل وأهل الفقه وأهل الحديث وأهل العلم بالله. فلا يصلح أن تذهب إلى الله سبحانه وتعالى بالذكر فقط، لأن العالم الذاكر خير من الذاكر بلا علم. Al-Imam Junaid radhiyallahu an, beliau adalah Syekhut Thariqah, guru daripada Thariqah. Thariqah itu jalan yang membawa seseorang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jikalau seseorang berjalan di jalan yang benar, kata beliau, thariqatuna, jalan kami menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, muqayyadun bil kitabi was sunnah. Itu tidak akan pernah lepas daripada Al-Qur'an dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita perlu ketahui thariqat kita, thariqat apapun itu mesti ada dalilnya, Al-Quran dan hadis. Dan kata beliau, jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala itu
bagaikan burung yang terbang. Burung yang terbang itu perlu dua sayap. Nah, kita ingin berjalan kepada Allah, kita ingin terbang tinggi sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, itu mesti menggabungkan antara syariat dan hakikat. Nah, orang yang hakikat itu tandanya memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir kepada Allah bukan sekadar zikir lisan, tapi hatinya pun khusyuk, hatinya pun hadir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kata Habib, jangan berzikir aja. Jangan berzikir aja. Syariat, ilmu fiqih mesti faham juga. Halal haram mesti paham. Karena kadang-kala burung itu terbang jikalau cuma satu sayap, kadang-kala mesti dua. Kayak terbang burung timpang menara ya, timpang. Nah, begitu pula kita kadang-kala bujur sampai kepada Allah, kecuali dengan menggabungkan antara hakikat dan syariat. Jadi syariatnya ilmu, amalkan hakikatnya apa? Masalah hati. فسرعة سيطرة الشيطان على الذاكر الجاهل أسرع بكثير من وصول الشيطان إلى الذاكر العالم أو الفقيه أو الذي يدرس علوم الشريعة. Nah, jadi mesti dua, syariat dan hakikat. Jangan hakikat saja. Fikih bahlul. Bahlul mana? Bodoh, kada paham masalah syariat. Kenapa? Dan berbahaya. Kalau orang cuma belajar hakikat, kada belajar fikih, itu bahaya. Habib tadi baru menyebutkan orang yang cuma hakikat belajar, pokoknya fokus ke hakikat aja, syariatnya kada, ilmu syariatnya kada mau, itu lebih mudah disesatkan syaitan. Nah, ini mana sesat? Inang kada bersembahyangan lagi teman-teman. Hakikat aja. Nah, itu disesatkan syaitan. Nah, jadi supaya aman daripada gangguan syaitan, itu mesti hakikat dan syariat atau syariat dan hakikat digabung dua-duanya. As'alullah al-azim an yaj'ala fikum hadhihi al-haqa'iq wa hadhihi al-raqa'iq wa hadhihi al-fawariq wa yarzuqna wa iyyakum al-julus 'ala an-namariq yawm al-qiyamah ma'a sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ومع أصحابه وآل بيته وأولياء الله جميعا. نسأل الله عز وجل أن يبارك في هذا المجلس وفي طلاب هذا المجلس وفي ضيوف هذا المجلس وفي خادم هذا المجلس وفي البلد الذي فيها هذا المجلس، وأن يكثر من هذه المجالس في بلاد سيدنا رسول الله، في بلاد الإسلام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، لا تفض جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل مبرور وتجارة لن تبور. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم أمواتنا واستر أعراضنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وأعطنا سؤلنا فيما يرضيك عنا. اللهم اقضي لهم الحاجات التي فيها رضاك، اللهم اقضي لهم الحاجات التي فيها سعادتهم في الدنيا والآخرة يا حي يا قيوم. يا رب إنهم أحسنوا الظن بنا يا رب، يا رب أعطهم سؤلهم فيما يرضيك عنهم. كرامة لسيدنا رسول الله، كرامة لسيدنا الشيخ أحمد الرفاعي، كرامة لساداتنا أولياء الله يا رب العالمين. وإلى حضرة النبي الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Beliau tadi mengakhiri ceramah beliau dengan berdoa kepada Allah. Di antara doa beliau, mudah-mudahan kita semuanya diberikan Allah Subhanahu wa taala ilmu hakikat yang bujur-bujur membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang membuat hati kita bersih, yang membuat hati kita lembut, yang mana pada akhirnya kita
kita akan duduk bersama dengan Nabi Muhammad SAW di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan Habib pula mendoakan mudah-mudahan majelis ini ditambah keberkahannya oleh Allah, dan semuanya yang hadir, yang khadimul majlis, yang hadir semuanya lakian binian mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang garing mujar Habib di antara doa beliau, mudah-mudahan sakitnya cepat disembuhkan Allah Subhanahu wa taala. Yang punya hajat, mudah-mudahan hajat dunia, hajat akhirat dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan semuanya mendapatkan ampunan, maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Itu yang bisa ulun terjemahkan daripada Habib, tak tambahi tak kurangi, mohon dimaklumi. Ada acara lain lagi? Alhamdulillah. Mudah-mudahan semua yang disampaikan sidin membawa keberkahan bagi kita berkahan. Wa niyabatan minhum aqulu lakum ya syekhana ashkurukum ala ma ansahtum. Wa la tansana bidu'a ala man hadar. Asallahu yahdiyana sabilal huda wa yaj'alana min ahli Allah wa ahli at-taqwa. Bijah Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min ahli al-budala wa barakatin wijawin ahli syam. Allah wa barakati wa barakati jami' ahli bait rifai. Najjina min al-gham alladhi nahnu fi wa anta radin 'anna ya rabbana. Wasluq bina masalik al-asfiya'il ahibba wa anta radin ya rabbi ridaka zakirna bi dhikrika hatta nazkuraka ya rabbal alamin bi rahmatik. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. Istirahat tuh, poyuan tadi. Betul istirahat tuh. Kemana pulang lagi? Sambung belum besok. Benar nggak masjid? Mana sini? Oh iya. Banyak lah. Siang sini ada dia lah. Orang jauh. Orang jauh deh. Ya kah? Siapa? Kamu nggak? Kamu main nyupir? Orang dia di sini bilang. Asik aja lagi.